Ni'n dewis y tîm gorau i gynrychioli Cymru erioed. Mae fe'n dipyn o her. Mei Emrys yr hanesydd chwaraeon. Malcolm Allen gyda ni hefyd. Ni wedi cyrraedd Canol Cae. Mae'r patrymau chi wahanol o ran y ddau dîm. Os yna rhyw dybygrwydd yn Canol Cae, gen i weld. Pwy sy'n Canol Cae dy tîm, Malcolm? Wel, mae gyda fi bet o'r cefn, does. Felly, gyda fi ddau ddista o flaen amddiffyn. Joe Allen yn un o heini. Mae gyda i om, dim Peter Nicholas, dim Terry Orrath, dim Brian Flynn. Nes i wylio heini yn tyfu fyny, cofia, a fi Terry Orrath yn ofnadwy o flin efo fi, dwi'n siŵr. Ond nath o ddim dewis fi digon o weithiau yn y garfan, felly un o'r rhesymau dydw ddim yn tîm. Dim go iawn, cofia. Ond dwi'n mynd am Joe Allen oherwydd mae Joe yn wahanol. Mae Joe, un o'r chwaraewyr na, sam llawer o gwmpas y byd, sy'n cymryd y cyffyrddiad bach ychwanegol na, pan mae'r tîm, y gwrthwynebwyr, efo'r meddiant, neu os gyda nhw'r tempo, neu os gyda nhw rhan fwyaf o'r gêm. Mae'n cymryd, ti'n bod, jyst allan o'r sail na, mae o'n jyst cymryd y cyffyrddiad a cadw'r bel. Mae o hefyd yn dyn sy'n yn cynnig ei hun yn opsiwn i unrhyw un o'r amddiffynwyr sy'n ar y bel. Felly mae hi'n bodlon i cymryd y bel na i fewn. Felly, da ni wedi cael Gary Speed sef fo sy'n gliwio'r tîm ella, ond rwan gyda fi rhywun sy'n medru gweu pethau yn eistedd o flaen yr amddiffyn na. A mae Joe, bob tro'n un o'r chwaraewyr na, sy'n fatha yn neud siŵr bod o'n curo i frwydr bach personol a wedyn mynd ymlaen. Dwi'n meddwl eto mynd yn ôl i'r Euros yn sydyn, y gema na lle oedd yn mynd o'r wrtha ni pyn bach efo Gwlad Bel, enwedig y ffordd nath o gael gafal o'r Canol Cae na. Ia digon i ddewis o, ond wrth i o meddwl o, dwi'n meddwl wedi y ddau yma weddi i gilydd. Ella sa lot o chwaraewyr ddim yn meddwl hyn, ond Mickey Thomas. Mae Mickey Thomas i fi'n gorfod bod yn rhan yr wyddwn i lwcus gael chwarae fo ac nabod o fel cymeriad. A ti angen chwaraewyr fel Mickey Thomas. Efallai dyn cyfeithog o chwarae yn yr un safle a Robbie Savage. Oedd Mickey Thomas yn medru wneud, oedd o yn trigro bethau, oedd o gymaint o cheek gyda fo, oedd o'n deitha'r tîm arall. Oce, pasiwch chi fanna wan, a na i jyst, mae bel yn teithio, dwi'n mynd i ddwy'n y bel yma. Dyna faint o glefar oedd Mick yn darllen y chwarae, wedyn oedd o'n dwy'n y bel, wedyn oedd o'n dechrau ar y mysodiad arall. Felly, Joe yna yn gweddi, yn neud siŵr, os di Mickey mynd, dwi gon clefar i ista fan hyn i neud siŵr bod fi yn casglu rhywbeth. Mae pwy bynnag da ni chwarae yn taflu'n erbyn ni. Mae'r rhestr o rai sydd ddim na yn enfawr. John Mahoney mewn na, wrth gwrs, Robbie James, Canol Cae, neu ddech chi'n gosod Robbie James, pwy o wir. Ond beth da ti, Mei? Os na ddau yn ystod Canol Cae neu dau yn amddiffyn Canol Cae fel petai? Ie, rhyw fath o, wel, dau chwaraewr Canol Cae pyr sgynno fi yn y tîm hefyd, ddau a wedyn dau asgellwr a rhyw fath o free roll o'i blaen. Ond y ddau chwaraewr Canol Cae pyr, lle dwi wedi ddewis ydy Aaron Ramsey a Terry Orrath. O ran Ramsey ddechrau fo'i, rhaid fod yn onast, gyma'i amser eitha hir i fi gael yng ngargyhoeddi bod o... Dyn i hun. Fi'n newid y kit, fi'n gofod ni'n newid y kit, mae'n dal yn agos iawn. Wel, mae'r Cris y lliw iawn dydy ar gyfer beth ni'n drafod. Ond, na, pan oedd yn ifanc, oedd na lot o sôn bod o yn mynd i fod yn chwaraewr anhygoel yma. A mi gyma'i amser hir iawn i fi gael yn argyhoeddi bod o yn wirioneddol world class. A i fod yn deg iddo fo, dath o yr anaf erchill na i'w goes pan oedd yn ifanc. A mae wedi dod nôl o hynny. A dwi'n meddwl, ers yr Euros yn 2016, dwi wedi'n argyhoeddi'n llawn. Mae o'n chwaraewr gwirioneddol world class. Ti'n gwybod yn wella neb fel cefnogwr Arsenal, ella bod o heb gael ei werthfawrogi gymaint o ddylai fo'n fanna. Ond mae'r perfformiadau mae wedi rhoi i mewn i Gymru yn yr Euros na. Nath o ddangos, dim just un o'r chwaraewyr eraill yn y tîm, dwi ochr yn ochr efo bel fel chwaraewr, gwirioneddol world class. A mae rhywun yn meddwl am yr gem archebrofol diweddar, buon ni hebddo fo am rhan fwyaf o'r ymgyrch, a wedyn wrth gwrs mae'n dod i mewn ar gyfer y gem dyngedfennol, y gem dwytha erbyn Hwngari, a mae'n sgorio 2 gol. A dwi'n meddwl mae o'n gallu cynnig gymaint i dîm o'r Canol Cae. O'n i'n teimlo ar adegau bod o'n trio'n rhy galad i Gymru, trio'n rhy galad i ddangos i fod o yn chwaraewr gwirioneddol dda, bod o'n dod yn ôl yr hyd ddwfn a falle. Ond ar ei ddydd, mae o'n wych, a erbyn hyn,
dwi'n deud ar ei ddydd, mae o'n cael lot o ddyddiau. Mae'r ffaith bod Juventus di fi gyfa fyny yn deud hynny. So, ond os dwi am gael o'na yn Canol Cae fel rhyw fath o flair player yn creu ac yn y blaen, wrth i ymwyl o, ti angen rhywun solid, ti'n gallu dibynnu nhw, no messing, a Terry Orwth, fel o'n i'n deud, ydy'r chwaraewr yna dwi wedi dewis. Dwi'n meddwl, mae'na dueddiad allai anghofio am tîm Cymru'r 70au. Mae o'n rhyw fath o gynhedlaeth sy'n goll bron a bod. Ond da ni sôn am dîm yma nath gyrraedd 8 ola yr Euros yn 1976. So mae'n amlwg yn dîm da, a mi o Terry Orwth yn gapten a wrth graidd hwnnw. A fel dwi'n deud, mae o cyn yn amser i, ond o beth dwi wedi weld yma, mae'n taro fi fod y chwaraewr no messing ti'n gallu dibynnu yno fo, a wirioneddol yn ymroi pan oedd o'n chwarae i Gymru. Mae rhywun yn meddwl am Wembley 1977, y digwyddiad enwog na o'na, ffrio di fod cyn y gêm, bod nhw'n gwrthod chwarae henod yn hada cyn y gig gyntaf, bod nhw'n mond yn chwarae God Save the Queen. A mae jyst y stori am ffordd nath Ioreth yn arwain, a'r pobl, y cenedlaetholwyr eraill oedd yn y tîm, pobl fel John Mahoney a Dai Davies. Y ffordd ar nhw, sut da ni'n mynd i iwsio hyn i'n mantais ni, da iwsio fel ysbrydoliaeth. A jyst bod nhw wedi gwneud y brotest fach na, jyst ar ôl i God Save the Queen orffan, bod nhw ddim wedi symud, di aros yn ei lein, bod nhw wedi gwneud hynny jyst digon i mynd o dan groen y dorfod yna, a wedi gallu iwsio hynny fel ysbrydoliaeth ei ennill yn Wembley am y tro cyntaf erioed, i giro Lloegar am y tro cyntaf mewn dros 20 mlynedd. Eto, tisio boi fela yn dy dîm, boi, ti'n gallu dibynnu yno fo, a sy'n arweinydd, a yn gallu ysbrydoli hefyd. Bendant. Wel, am enwau, dyma hwnna'n ddigwyddiad mawr na Iorath yn dipyn o gymeriad, rheolwr hefyd, Max, na bod yn dda. Mae'r canol gyda ni. Pwy sydd ar yr esgill? Beth yw'r patrymau nesaf sa ti'n mocio? Beth yw'r dewisiadau nesaf sa ti? Wel, o'r 4 i'r cefn a 2 yn ista, mae gennym fi 3 wedyn o'i blaen nhw. Dwi wedi sôn am yr asgellwyr, oherwydd dwi wedi gadw'r un rôl rhif 10 yma, oherwydd dwi'n cyrru fo fel ymosodwr dipyn bach hefyd. Felly, ar y chwith, mae gennym fi Ryan Giggs, 64 o gapiau i Gymru, sef wedi ella bod y chwaraewr cyntaf i gael dros 100, sef wedi chwarae'r gemau cyfeillgar yna. Mae igon hawdd i ni edrych wan efo'r ymroddiad mae Gareth Bale wedi ddangos, hefyd, pan mae o wedi cael anaf, mae o dal i ddod i'r garfan a wedyn cael ei yrru nôl wedyn. Ond mae o bob tro yna, mae o'n dall sut oedd ei bresenoldeb o'n unig yn codi pob arall, a ella nath rhaid i wneud hyn digon fel chwaraewr. Be ti fel, Mei? Dwi'n meddwl bod o'n bach o myth i ddweud y gwir, y syniad yma o ddiffyg ymroddiad Ryan Giggs i Gymru. Cos yn y pen draw, mi nath o chwarae dros 60 o gemau, ni nath o chwarae i Gymru am dros 15 mlynedd. A y gemau oedd yn fethu, gemau cyfeillgar oedd nhw ar y cyfan. A ti'n meddwl, wel, os fysa fo wedi chwarae hyn i gyd, tybod sef wedi para mor hir yn y Cris Coch y Cymru, beth bynnag, ella sef wedi gorffen fyny yn gorymddeol yn gynt. A be arall dwi'n meddwl o'i blaid o hefyd, i fod yn 10. 17 oed yn torri trwad yn United o dan Alex Ferguson. Sut go iawn mae disgwyl i fachgen 17 oed allu troi rownd a swn fel Alex Ferguson. Os di Alex Ferguson yn deud, ti ddim yn mynd i chwarae'r gêm yna, sut mae'n fod i droi rownd yn mynd, o na, dwi yn mynd. Swn i'n licio meddwl bod fi'n ddigon gwladgarol i ddeud, o na, stwffio chdi, dwi'n mynd. Ond os oedd wedi gwneud hynny, wel, diw awyr beth sydd wedi digwydd i wyrfa fo yn United wedyn, de. Mae yrfa fo yn United yn ei hun, yn dangos chwaraewr mor anhygoel o fo. A oedden ni'n lwcus iawn i gael o, yn enwedig yn ystod y 90au llwm yna, diw awyr pa mor ddys ar dyddiau yna di bod heb Ryan Giggs. Ia, o'n i jyst yn meddwl, dwi'n yn cystynnu am roddiad o pan oedd hwnna, oherwydd o'n i yn y garfan yn un tîm efo, pan oedd 17 oed i Gymru hefyd, cofia, ac y pwysau oedd arno fo, fel seren, yn dod i fewn i tîm da efo Rush, Mac Hughes, Dean Saunders a pob fel hyn, a Ratcliffe, Southall, pob yna, ond oedd o'n dod i fewn fel cynnig rhywbeth gwahanol pob, efo'r disgwyliad ma o be mae o'n mynd i roi i ni. Dwi'n jyst meddwl sef wedi ella targedu ni feddwl o fi fydd y cyntaf i gael 100 o gapiau. Ond yna, dwi'n edrych yn ôl a teimlo amdano fo, ond hei, pan oedd o'na. Be ti'n neud ar y cae? Pobl yn deud oedd chwarae mor dda i Gymru a nath o'i Manchester United. Na ddo, hedwydd o gyda fo ddim ella'n chwaraewyr,
bob tro o'i gwmpas o gynnu fo Manchester United. Ond be oedd o'n gynnig, be nes i weld ar y cae ymarfer, ar y cae, oedd o'n neud pethau ddigwydd. Oedd o'n eich ochr dy sedd, oedd o'n llawn cyffro, un oed yn ymarfer, ac yn unig beth, oedd pawb yn dweud, give the ball to Giggsy, give the ball to Giggsy, ac oedd chdi'n gwybod, oedd o'n mynd i wneud rhywbeth. A beth pwysig nath o ddysgu fi efallai, yn 17 oedd i end product o. Mae rhaid wedi cael ei ddysgu ni fan cawn yn Manchester United. Does am pwynt mynd o gwmpas i'r chwaraewr, os na ti'n mynd i croesi'r bel. Os na ti'n mynd i wneud rhywun drwodd i nhw sgorio neu ergyd ar y gol. Ne, cael y croesiad i fewn. Ergyd, croesiad neu pas drwodd, ac oedd Giggs yn mynd i wneud hyn yn ifanc iawn. Oedd o'n gyflym, oedd. Oedd o'n mynd i pasio'r bel i fo un ffordd, a wedyn rhedeg o gwmpas rhan ffynwr, oedd. Oedd o'n gynnu fo bob dim yn ifanc iawn, ac oedd pobl yn meddwl ydy o'n mynd i losgi yn allan, wel naddo. Mae'r gweddill yn hanesyddol fel chwaraewr be mae wedi gwneud, be mae wedi ennill, a'r llwyddiant wedi gael. A wwan fel rheolwr, dwi wrth y modd be mae wedi gwneud. Mae wedi gwynebu pawb yn ymddyniadu fo, a mae wedi dod trwy hynny. A rwan, mae pobl yn dechrau newid i meddyliau sy'n gret i weld. Felly, Giggs ar y chwith i fi, ar y dde i fi, mae yna arwr arall. Arwr sydd wedi creu delwedd newydd, wedi codi profil Cymru trwy'r byd, neud ni ar y map, neud y iaith ar y map, ac y ffordd mae'n cario hyn o y balchder na gyda fo o fod yn Gymro, Cymru, y Chris Coch, a Gareth Bale, wrth gwrs. Ia, ar y dde, ond faint weithiau wedi chwarae ar y dde i Gymru. Dod i fewn ar y droed weithiau. Faint weithiau, da ni wedi weld o'n agor i golf, siarpio i golf, bod o'n mynd i grymannu hi i'r postyn bella. Mae'n nid o deitha'r golwr yn ei gorff. Dwi'n mynd i grymannu hon i'r postyn bella na. Gyd i fynd ar ei holi, ond ti'n byth i wneud arbediad. Oherwydd mae yn, ti'n bod, fel da ni'n galw un postage stamp, sef chdi methu reit i yn y safle yna fod yn dwylo. Mae o, di'n neud gymaint i Gymru yn barod, gymaint o gapia gyda fo fod i prif sgoriwr Cymru rwan, a'i target o, dwi'n siŵr ydy, yn cefn i feddwl, yn ei oed, bendant, mae'n mynd i drio cyrraedd y cant na i Gymru. Ond just y ffordd mae o'n cario un o gwmpas, mae'n dod i fewn i'r stafell newid, mae pawb yn codi i hunan, mae pawb codi gem, hwnna di'r challenge bob tro. A na i byth yn hofio, wytha efo Gareth Bale, yr Euros. Colli i Lloegr yn Lons, ar ôl y gem, pob yn siomedig, pob yn drist, lle yn ddistaw, Gareth yn codi fyny, sefyll yn ganol y stafell newid a deitha'r ogia. Gwrandwch ogia, na di'r stori ydych chi. Blynyddoedd maith yn ôl, oedd Cymru yn chwarae yn y millennium neu byd Rwsia mewn gema ragbrofol ail gyfa. Ac o'n i'n am yn had yn gwylio'r gem, mi nath o'n i golli'r gem, ac oedd hi'n daith mwyaf trist i fi gerdded adra o'r stadiwm yna, a na i byth yn hofio'r teimlad gyda fo. Dyna byth yn mynd i ddigwydd i fi eto. Rwan, pwy oedd yn ei chwarae nesaf? Oedd Rwsia. Felly nath o ddeitha'r ogia, gwrandwch, anna ni yn hyn, dwi'n barod, ydych chi gyd yn barod, ac nath y mwd a'r agwedd, jyst symud o fod yn drist, a pob yn torchi llewis yn barod am y gem nesaf. Felly, gwych gan Gareth be fydd wneud ar y cae, ond hefyd i ddylanwad o oddi wrth y cae. Os na enw arall i ddod y tîm Mei hefyd, wedi cael ysbrydoli, mae'n fi goosebumps fan hyn. Wastad, yn gwrando ar Malcolm. Dwi'n gwybod, Gareth Bale a Ryan Giggs ydi 2 o'r 3 ymosodol Canol Cae na sgynna fi hefyd. Dwi'n teimlo, Gareth Bale, fo ydy'r chwaraewr gorau mae Cymru rioed wedi gynhyrchu. A ti'n meddwl pan ti'n creu tîm fel yma, lle ti'n ffitio fo mewn. A dwi'n teimlo, ti eisiau dy chwaraewr gorau yn chwarae yn y lle mwyaf dylanwadol lle mae ar ei ora. Felly, swn i'n chwarae fo, mae'n rhyw fath o free roll, yn y canol, just tu ôl yr ymosodwyr. Mae o'n anhygoel, mae di ennill cyngrau'r pencampwyr 4 gwaith, mae di sgorio gols yn y ffeinal, y gol na sgorio yn y Lerpwl 2 flynedd yn ôl, jyst yn anhygoel. Ond mae o fatha bod o'n gallu codi pawb o'i gwmpas o i lefel arall, bod o'n gallu gwneud pawb o'i gwmpas o bod y chwaraewyr gwell hefyd. A mae'n diddorol, dwi'n cofio blynyddoedd yn ôl cyn yr Euros, o'n i allan yn yr un o daleithiau, a ni'n gwachio rhywbeth y bel-droed yn allan, a ni wedi mynd â banner Cymru efo fi. A un o'r enwa, oedd pobl yn eitha i bod tro, yn gweld y banner, a oedd yn mynd, Gareth Bale. A bod o yn enw sydd wedi sicrhau bod pobl yn gwybod am Gymru dros y byd dwi'n. Felly, swn i'n chwarae fo yn y canol na, mae rhyw fath o free roll. Ryan Giggs ar y chwith, fel o'n i'n dweud, dwi'n meddwl bod ni yn lwcus iawn i'w gael o. Ac oedd o'n un o'r bryd newydd na chwaraewyr yn y 90au
Oedd o, bob dim o Malcolm di dweud, dwi'n meddwl fod i chwaraewr cyntaf, bendant dwi'n gofio i chwarae i Gymru, pan oedd o'n cael y bel, oedd yr holl awyrgylch y newid. Ti'n bod pobl ar flaen i seti mewn reit be mae hwn yn wneud dwi'n. Ond oedd yn dechnegol hefyd, o fod un o'r chwaraewyr cyntaf dwi'n gofio, yn sgorio cica rhydd yn rheolaidd i Gymru a Manchester United. Cyn y 90au, pan ni'n hogyn bach yn tyfu fyny gwachad Mexico 86 ac yn y blaen, mond chwaraewr o Brazil oedd yn sgorio'r cica rhydd. Ac yn sydyn iawn, mae gen ni rhywun sydd efo'r dechneg i allu wneud hynny, a gen efo gymaint i gynnig yn bendant yna gigs angen bod ar y chwith. Ond wedyn, ar y dde, mi fyswn ni'n rhoi chwaraewr arall fydd o'n dipyn o arwr yn Old Trafford, ond bron i fod canrif ynghynt. A ni'n sôn am Gareth Bale fel y chwaraewr gorau mae Cymru rioed i gynhyrchu. Wel, dwi'n meddwl na'r ail chwaraewr gorau mae ni rioed i gynhyrchu di Billy Meredith. Mae stori fo yn anhygoel. Yn amlwg, nes i rioed i weld o'r chwarae, ond beth ti'n darllen amdano fo yn y blaen. Bod o mewn ffordd yn eitha tebyg i gigs bod pan bod o'n cael y bel, bod yr awyrgylch yn newid, bod pobl yn meddwl, waw, be mae'r dewin yma yn wneud dwi'n. Bod o'n yn ysgamdroed, yn gallu rhedeg efo'r bel, allan fel outside right ar yr asgell llef o'n chwarae beth bynnag, felly mae ffitio mewn yn berffaith yma. Dim jyst yn sgorio gols, ond bod allu creu nhw a'i croesi nhw hefyd. A mi chwaraeodd ei Gymru am chwarter canrif sy'n anhygoel. Mae'n allu gap cyntaf yn 1995. I gap dwytha fo yn 1920, a yn dangos ymroddiad o'r tîm, oedd o'n 45 oed, a ar ôl y gêm dwytha yna, oedd nhw Cymru wedi curo Lloegr yn Highbury, a mi griodd Billy Meredith ddacra Llawenydd. Achos, hyd yn oed ar ôl chwarae am 5 mlynedd ar 20, anaml iawn oedd Cymru yn curo Lloegr, ond oedd gallu gwneud hynny i gêm dwytha fo'n beth anferth. Ac yn amlwg, oedd o'n gymeriad mawr oddi ar y cae hefyd. Oedd o'n adnabyddus, dim jyst fel pêl-droediwr gorau i oes, ond o ran chwaraeon fo, oedd yr sportsman, yr athletwr gorau mwyaf enwog y cyfnod. Felly, yn bendant dwi'n meddwl bod o'n heiddi le yn y tîm allan ar y dde.